Bolehkah saya curhat sedikit? Sudah beberapa kali saya mengalami pembatasan oleh sistem Facebook. Saya tidak bisa like, menyukai postingan tertentu, berkomentar atau komen, atau berinteraksi selama 1 hingga 2 hari. Hal ini cukup membuat saya frustrasi dan merasa diperlakukan tidak adil. Padahal fitur like dan komentar adalah bagian dari saran Meta sendiri untuk membangun interaksi dan jejaring sosial yang sehat. Saya memang cukup aktif berinteraksi di berbagai grup Facebook, terutama di grup-grup diskusi yang relevan dengan bidang saya sebagai seorang akademisi dan teolog. Tetapi ironisnya, interaksi saya malah dianggap sebagai spam. Saya tidak menyebarkan hoax, tidak melakukan promosi liar, tidak juga menggunakan bot atau cara-cara tidak etis lainnya. Semua komentar dan tanggapan saya ditulis sendiri, tulus, jujur, dan ingin membangun diskusi yang positif. Namun sistem malah membatasi saya. Ini bukan soal ego, tapi lebih kepada keprihatinan saya atas sistem yang seharusnya mendukung percakapan bermakna, namun justru membungkam orang-orang yang ingin berkontribusi secara sehat dan bertanggung jawab. Saya tahu mungkin ini seperti suara di padang gurun. Tapi jika ada di antara teman-teman yang punya koneksi atau jalan untuk menyampaikan masukan kepada pihak Meta atau Facebook, saya mohon bantu suarakan hal ini. Sistem moderasi otomatis memang penting diterapkan oleh Facebook, tetapi seharusnya bisa dibedakan antara spam dan percakapan bernilai. Jangan sampai semangat membangun malah dibatasi oleh algoritma yang tidak mengenal konteks dan niat baik. Ya. Algoritma seakan-akan membatasi semangat orang berinteraksi. Jangan sampai semangat membangun malah dibatasi oleh algoritma yang tidak mengenal konteks dan niat baik. Terima kasih sudah mendengar atau membaca pesan ini. Saya hanya ingin didengar dan berharap ada perbaikan pada sistem Meta Facebook. Salam, terima kasih atas perhatiannya. They don't know it's where I've been and who I am, all the ways I've grown. Blood and the sweat, tears and regret made me hard as stone.